Ukrainada nevbetten tış parlament saylavları olıp keçti. Yañı Yuqarı Rada erkânı er taraftan meraqlı. Halq mebuslarınıñ 80 faizi, yani 323 namzet Radağa ilk sefer saylandı. Yañı Ukraina mebusları aqqında nevbetteki levhamızda. Qısqa ve aynı zamanda semereli siyasiy kampaniyalarnı Ukrainada körmegen edi. Radağa beş siyasiy fırqa keçe, Halq hızmetçisi, yani Sluğa narodu, Muhalifet platforması, Yaşayış içün, Opozitsiyna platforma za jıttâ, Vatan, yani Batkivşçina, Avropa birdemligi, Yevropeyska solidarnist, ve Ses, Ğolos. Mono ili yedinoliçnoye bolşinstvo. Mustaqil Ukraina tarihında ilk sefer Yuqarı Radada çoqluqnı bir fırqa ala. Saylaycılarnıñ mutlaq sevimlisi Halq hızmetçisi, yani Sluğa narodu. Olar 250 yerden ziyade ala. Paytahtta fırqa 13 olğan mandattan episini qazandı. Maksimalnoye obnovleniye parlamenta. 80 protsentov. Halq mebuslarınıñ 80 faizi, yani 323 namzet Radağa ilk sefer saylandı. Eñ çoq yañılar Halq hızmetçisi ve Ses fırqalarında. Parlamentniñ böyle kibi yañartıluvı 20 yıl devamında olmadı. Pâtaya çast parlamenta, jenşçinı. V Раде девятого созыва Doquzıncı Yuqarı Rada erkânında er beşinci mebus qadın. Ve kene de eñ çoq qadın Halq hızmetçisi ve Ses fırqalarında. Üçünci yerde Avropa birdemligi, eñ az Muhalifet platforması Yaşayış içün fırqasında. Episi olıp parlamentte 87 qadın çalışacaq. 55 лет разница между самым молодым и самым старшим депутатом. Самый старший депутат Yañı parlamentniñ eñ qart mebusı Yuliya İoffe, Muhalifet platforması Yaşayış içün fırqası cedvelinde 12-nci. O 78 yaşında ve bu Radada endi yedinci kadentsiyası. Eñ genç mebus 23 yaşlı Svâtoslav Yuraş, Halq hızmetçisi cedvelinde 27-nci. Yuraş işsiz, orta tasili bar. Шоумены, журналисты, спортсмены, безработные. В Верховную Раду девятого созыва Doquzıncı Yuqarı Rada erkânında türlü-türlü zenaat saipleri 10 jurnalist, 5 şou-biznes yıldızı, 2 sportçı, 2 arbiy ve 2 göñülli. Daa bir tamada, fotograf, aktör ve restorator bar. 23 mebus işsiz. Saylavlar aqqındaki qanunğa köre parlament mebusları işini küzniñ soñunda başlamaq kerekler. Olga Volınets, Maksim Gradobik, Halise Zinedin, UATV.